Wabyumvise? No, ninde bagomba. Jeje mari ndabyumva. Jeje mari. Okay, jeje mari uca ngende ugakora karizo mwanya. Abari raje. Umwanya gusa gato. Okay, wifuze iki? Wifuze iki? Shaka tuvugane gato. Vuga rero wifuze iki? Shobora kukubwira tuticaye. Ntabwo ushobora kwicara. Tuvugane gato. Usubire ndiko ndajango. Wabyumvise? Ariko ushaka. Okay, icara basi icara muri. Ngiye, ureke kuntakariza umwanya. Ndagukeneye. Urankeneye je. Tugusa kandi wowe ukora. Okay, vuga rero sagwa umwanya. Yagada kumva. Sheri, urashobora kumara iminsi 3 dataha muhira kandi uzi ko dufite umwana mutoyi. Eske none umwana muto washaka ndabagire. Namuheke je nyina wewe. We muri nyina. Nta muntu numwe yigera yifuza ko bahatabana abavyeyi bose. None ushaka mbona nkozi. Yego kwirige wewe. Wasubiye kweli. Ndagusabye n'ukuri. Ugaruke mu rugo. Uwiteho umuryango n'umwana aragukeneye. Aho rero mwana wa mama. Na papa na mwana wa mama wibeshye. Aho wabonze ipoto. Jewe nawe ntabwo tukiri level imwe. Sawa? Ntabwo tukiri level imwe. Je nawe ntabwo tugikwiranye ku buryo wombira ngo ntakine kugaruka mu rugo. Shero rambabaza cyane. Okay, baba aracabureke utakijua. Sawa? Ntabwo nishimye na gato. Bashe nyumve ba. Birande bana ne jewe ibyo. Civyo nibindeba. Sawa? Ni kuvuga yuko wewe icara ujye ujyame uzute toilette nta bindi. Ibisigaye byose ureke ntahe tujyame muzungu wawe. Okay? Nana kimwe kirimwe no shobora udahari. Utagishoboye rero utaye muhiri wanyu je nibindeba ibyo. Umwanya washasi nawo guhaza. Genda gute utanyumvirije. Ndagukeneye wewe nawe ndi muntu ushaka. Igihe wabonye mu cyararangisha mwana mukobwa nakubwiye. Hivi niko mu njia yako nawe ndamujia yako. Sawa. Tuje duhurira mu nzu tujyama muzungu warine nta bindi. Unanyegera ikofa. Wabyumvise? Kujusha nararanda kesha n'abagore baraho baramvunagura umugongo ndumi ubu maratwishi nanje ngeke ko badukundana kagaga kabura kizera yuko ta mugabo n'umwe afise kwisatari jewe onye Imana irihangana sino kwihangana gusa no kuvuka mu rugombo ho n'ingorane abagenda cyakagana kobwa nanje mpangenda koma nambakarandoze kandi buri munsi n'umukobwa urumbwira ngo urugenda ko urazi ko sigengera no mu rugo nk'umugore n'umugore wari nkambona nk'amase ndakishi yo aho urugura rusambuye nimbaruko ari no kuri Imana ni direct gusa kimwe cyo bukuru wibuka wapanye n'ujya mugore wawe ukishinga inyezo hanze yego rambwa ukishinga inyezo hanze ukamenga we ntazugenderamo aho yanje naho nazigenda mu jefise limite nere bazi impamvu ngaho utagira n'ubususu ndiko je ndashobora kuvanga nkaja koresha mu ruziba aho nyine bagiye kuri kamuje mu cepuko tu ava ngaha ngagenda mu biri mu metererwa apana ngo guhera ingorane yawe ufise umugore ngaha nyene uja guhuna huna abandi bagore ngo ngaha inyuma nuko muzongera muri maka
reka tanzania rwanda ariko urashaka wagabanije ubwo bumaraya bwawe ndakije ninjewe nawe ndi hakaba mu mara wowe Bukuru wewe uri maraya biragusa no mu maso imyembi ahubwo umugore natumbera ari ngabo ngira yo bajyaje si yo ndiko ndavuga n'ijwi rinini mugama kubera iki umugabo agiye hanze usanga hari menga barunga ibirungo kuruta no munsi kare nanje ngiye hanze kaje gakubona umuntu ariko aramadeshe amugore mbavise ukuri kwima ngo badayimoni badutera umudayimoni bwoko Imana yanyagije bya bibori bishira hano mu bibutura n'abakobwa bashira mu basiri barabinyegera yarabonye bona yari kugishira ngaha ugasanga cyo kicende ngaha ukuri kwima ndacepuka nkavuga ati none eba ubu ibi ni irungo bashizemo canke ni kurya nyene isukari n'ingene yabuze muri buseko ucu isanga cyane numva ngo umugabo wanje asigaye asaba habara kandi wewe niwe uri umugenzi wiwe abwira ibyiwe byose kusigaye numva ko asigaye asaba habara kandi urazi ko wewe ari umubikira amabanga yiwe niwe mugendana ahari niho buri nawe urumva niwe muntu nabonye wo kubibaza Jese ndakubeshe ngo duje kure byukuri nimba umugabo waguca inyuma ahehe tanwandi bagore cyo nazonze ariko icyonzi cyo nuko ebana byari giye tuba turi kumwe ugasanga umwanya umwe arankwevye aragiye ahantu aho hantu abagiye nje naho mbanzi kandi ni kuvuga ko naho byoba byo njewe nkaba nzi yuko umugabo waguca inyuma n'abagore gucana mu inyuma nkaba ndabazi byukuri sinshobora kubakubwira kuko urazi ubugenzi bwa kino gihe buragoye cyane kuronka umuntu akubikira ibanga si ikintu cyoroshe aho nshatse gusigura yuko naho noba nzi yuko guca inyuma n'abagore gucana mu inyuma sinoza ngakubwira ati ngo wa mugore we umugabo waguca inyuma n'abagore guca mu inyuma nabo we nimba uko wikeka cyangwa wizere ko umugabo waguca inyuma mata kubaka biragoye please nimba wubaka y'urya mugabo urabaze umugabo umwe niso umugore umwe n'inyoko niyo maze kwikeka yuko umugabo waguca inyuma aho nahuna mu nyuza abandi bagore usubwe umuntu wakoze mu jisho rimwe umwereka irindi jisho akarekuramo cyo ati ndagwa amaguru y'umugabo wawe ngo ndakwereka aho ahenda guhunahuna mu nyuza abagore aho uburi kurancunganisha nimba ari byo amamagariye Jesse n'umunyarusaku cyakuronda amakuru mu bandi bantu jaho naje niruka nibaza ibintu bya grave mamagariye kumbije kumamagara ndakubwira urusaku w'umugabo wawe baba basi ndagusabye ikintu cyose uzomenya kuri we uzucuza ukimbwira uzobukoze cyane uzokora ibishoboka byose aho rero ntugira wasamika ibizunga aho ugenzoronka urusaku rw'umugabo ndakuzanye hakabate kakuguye koreka nigenda kwirira ubunure mbere byo warumamagariye aha inshuro zirina 30 mu gitabo niwe turakwitwa ndi mu gitondo cy'umugore ma kibuka aho ari mu busambane ntabwo ndi mu busambane ndi kuri wa mukipogo wawe ya gutelefona cyo mukinzo kana kukivako ngo uri mu busambane kunyitaba gusoma no tumukambira ndi mu busambane ntanakure Jesse mu yawe nayibona ariko ntabwo narifise kuyitaba amandi mu munyenga ubona kugira Bukuru burya ariko uko witwara muri kino gihe bikanira no gutahura uretse ko wahindutse cyane vuba mu mugore amplisi uguhinduka kwawe uguhindukira ku mugore wawe karibu merci gushika nashitse ndakubona imitagato yose shajaje icyo ndiko ndabonera muri uru rugo simbona ibyari ibyo kwera umugabo wanje yananiwe cyane rero bimwe mbambona umenga birandenze rwose asigaye agera ku rwego rwo gutaha iminsi 3 iheze ine ntaziye yaraye agataha yaborewe kandi kuvuga gusa ndamubaza yo yaraye arankubita kandi cyane
Bukuru ni umuntu wo gufata umugore ugakubita umugore nishuge ryo mu nzu ufata umugore bakubagura mu mezi karebera mu mutwe n'inzoka shimbe nta nubwo nzi ko ari mpamagariye kume n'ibyo amaze gukora raporo reka n'ujya n'ubu ntubizi Bukuru rero ndi umujya aho rero urahaye gaciro muhabara ukibagira umugore wawe ariko famba reka ndakubaza we ndi umujya mari bangana mu gihe utazi nose reka rero nakijya kigore imana Bukuru ndakubwiza ukuri burya mugore mwaravanye kure kandi uwo muhabara ufise ubu nakamaro gufite kuko naza aho wavuye uje no mwavanye kure none hageze ku buryo umugore wawe uva gusambana ukazana umugoshi mu nzu aho kuvuga ati umugoshi ndawo na wikuruka uturenda kuguta umugore wawe kibazo burya ntazi ngirashobora kumfata neza ntazi ngirashobora kumamakiye ariko bazi gutanga kiyabanyihire imana nkabura nica ari kumpora kandi mba mbona ndi kumubaza ibintu byumvikana pole sana sha niko bimeze n'ukuri yo pole sana mbe ndakubaza burya uricara neza na neza ukicara ugatuza ngo urafise umugabo harira bimeze gute nukuri nta makuru ufise wewe erega ntubone umugabo ngo arakwanse yinjira ijoro ngo ukibaza ngo nivyuko nyene uzo kwicara ngaho ugumutenyenya gusa wicara ngo umugabo barata utazi ivyarimwo yo ndakumvira ikigongo burya mbe urazi ivy'umugabo wawe yirirwamwo reka nta myaka ijana nzomara none mu ntango ko wambwiye ko umugore wari mwiza umugore wa azi gukora akazi neza uno musi bikugenda bakuroze byaramaze bijya byaramaze je umugore wari yambere pone ambwira amakuru yawe yose utaha ijoro uri gumukubita rasio siga byaho byo man nukuri ko imana kubyiza ukuri burya umugenzi mwiza umundira mu magogo none akamaro k'umugabo mu rugo naka suko cyondi bihe yamusigiye rasio bikarangira ikirongera akamuce kuba gucepura neza wayi kabe kandi n'ubuzima bwanje ahubwo je ibyo muguje sinyiranize imana kandi nawe nyine genzo bifa nawe kweri kabisa kandi n'ubuzima bwanje nimba nironkiye agahaba akamfasha nyine kashira mu gitana mu gituza kakanyogereza mwibasa wayi kandeke umugabo n'umuntu kwanza no bita indaya urazi cyane cyo none uvuga ko umugabo wanje ari indaya gute umugabo wavise agakotora kwanza sinobwa ko ari agakobwa mbi wowe ubuzikibura byose urabifise ariko urazi umukobwa kurutisha wewe agakobwa kameze ukuntu mana ako gakobwa nako nakaheye kaba hajya hefosha agakobwa nukuri naje ndagasuma mbongo na gute nukuri ndagasumba kweri ukabonye mu barabara nana gafise utuguruwe umenga nudusigati hama no gutambuka afise udusuko rero agadagira gutya nkakara no mugabo rero yarapfuye ahubwo rero ndagutera inkuru ni kuraba neza kuko kajya ahobwa ndabona umenga ni koroshe kira musore se mu barabara wese bari kumwe nikakabahuba umutsi we ahubwo turagowe bashe bibacu nta rasio akarya kajyama c'est fini très grave aho rari impamvu tumugore ko barabakogereza mu ibasi umunsi dore ngo murakogereza muri pono nozo cumwiruka urabura ujya mu bitatu byo mutego ujya kogwa nakeshe umeze mu mugega ariko biba ndabwije ukuri mu mugenzi iyo ngweso uri kuragira ndisi ndayikunda na gato urashaka tuzobife nawe oya ntago twofize bintu kuko ni aho wari wikwegeye direct nuzo byiwawe icyo guhanura gusa ubu mbana yo gukorana n'ubwenge kuko iyi se aho tugeze ingwara ni nyinshi bakugwaza umigera bakugwaza macinya bakugwaza ibiki izo ngeso tuzizubanya rugo nukuri ko imana ujya mukobwa ingwara zose yumva ko yozi intera zose ndi tayari kuzakira ko ndamukunda kandi cyane ndi tayari kumva inyuma ko yura ndakubwiza kuza ndashobora kuhisha ntaco no guhanura bama nukuri ko imana wasara man nubwo ubunyene woshi akubunya muri uwo munota uyu nukuri je ndireze turashobora kugenda tukagakwega gutya tukakazana tugaha makofi Kusa twirengana kusa twitira twimanukira kuko ndazi kajya aho ngakajya umuntu atakiharikirije wewe uzova ngaha hinjira wundi ndiko ndabikubwira sha ntubibaze ngo je ngo ndiko ndafise uvuze ngo uraza aho kaba ndahazi aho gare ikintu numva ko wamfasha tugende uje kunyereka aho hantu kari ko mba numva umenga ndagafasha no kica
nikuvunira kumvi nukuri kuko uranaje kandembeje nukuri tugenda ho basi tugende mba numva nyine numenga wanantebeje ego kwe umviriza rero nenje kukwisabira umviriza rero ico ndakwangira nico apana kumwisabira mwihanikirize ava inyuma y'umugabo wawe umviriza kwanza hora nawe nje shaka kuvugana nawe maze iminsi mbona ntameze neza mu rugo rwanje nkibaza mba nkarondera ikintu kiriko kirabitera nkakibura mu nyuma niho naje kumenya yuko wewe ari utuma ntabaho neza mu rugo rero ikintu nanje kukwisabira kimwe gusa va inyuma y'umugabo wanje sigaye ndara ntajyamye gufungura biranka kubera wewe va inyuma y'umugabo wanje rondera gwawe ujya ni wanje kubaho mangayise byandambiye wowe nushobora no kugirira impuhwe umwana muto wanje ariko arabaho yifuza kubona papa we akamubona iminsi 3 iheze kubera wewe ikintu gusa no gusaba vinyuma y'umugabo wanje agaruke mu rugo yiteho umugore n'ivyiwe byose kubera mbona umenga narambiwe kandi ndagusavye ubu nyumvire nkuko ndabigusavye nyene sinaje kugwana ngaha naje kugusaba ubikorere nkuko ndabigusavye waje kuvuga umugabo hari ubona nikore ngaha canke iyi nzu yanje ubona aragashushamwe abantu b'abagabo nimba umugabo yakwananiye kurera ureke twe turabishoboye uravyumva nundi musi ndakwihanije niba utamfata neza twe ngaha tubazi ngende dufata abagabo urabizi urumva akagaye atugaye turaje kumwihanikiriza ku mugabo wawe aciye ateravuga ati ngo nimba utazi ngo kumufata neza twe turabizi hewe byakunaniye kurondera uwundi mugabo paka urondera umugabo w'uyu umukobwa bw'ubundi usigaye bwiraba sha kwanza ufise amaguru y'imisigati ukaca ugenda gufata umugabo w'abandi urazi kurera uzi kurera iki reka umugabo w'umuntu jewe rero ndakubwira ico ndico je bwumye buriko nimba rero utanzi je nkazokura mu barabara muri kuba bijya ngo nzogutera amabuye reka umugabo w'umuntu we mbega uko ufite amajambo menshi umugabo n'uwo wacanye n'uwurya canke nawe uramukeneye sinzi nawe nuri mara nk'abandi nimba umugabo yarinze aza ngaha nuko hari ico yabuze hariya aje kwirongera ngaha kandi arakironka niyo mpamvu adakeneye kumva inyuma uravyumva ayo majambo yawe rero nundi musi yogaruka ngaha ndosiga ndaboheye muri iyi nzu uravyumva uraronse ibyo uvuga mbibashe ndakwitende gabasha jayo gumya buri ko ngagenda indaya utenze kwiraba wewe kwanza cyambere twaje ngaha anye tuje kukihanikiriza nta soni wowe uri maraya vyemere uri maraya pana jewe mwaha mana aho rero aho ndakubera inkuru jewe ndabikubwiye nkadusa kandi kukubona muri kumwe n'urya mugabo nzogutera amabuye ndabikubwiye kandi ngaho ndahejeje umviriza tugende
Patrave neza agiye kuri iki gisuko. Nani? Patrave neza. Sikoro ntacyo no kuzakira. Amara kutuza n'ibizuru mu nzira yawe. Kubera yashize. Aronsa shosha. Asarani tora amafaranga. Nimba yakuje bikaba. Asi yeye kuronda icyushaka. Mama. Ina se problema mama. Ujya Kurusi byarahindutse cyane. Kandi nizera yuko guhinduka kw'iwe n'ujya muhabara wiwe. Hari umukobwa bakundana akora mutwara puta ku buryo yibagira n'ubwo bwiwe. Niwe n'umugenzi we ukamuhanura. None ni nkuko nawe yoza akamagara akambwira famba rikanagaga. Ngo bitahuritse. Uhanura umuntu ngo rekanu. Nikuse mugihe by'umugore ni uwo muhanuro rekana n'ujya muhanura. Kubera batawusa umuntu ko afite umugore akaca hanze. Umwanzi wawe nkunda nawe ugasanga nifite utundi tuntu. Sondaguriye. Ngenda gufasha. Yasi byosha. Gusa kinyesho byo mutipa ingeso yadukanye. Urashobora kuba ufite amabara hanze ariko ukamuha respect umugore wawe. Ariko yageze igihe ukava mu busambanyi bw'ababara bwawe ukacurenza bakufite umugore. Uba harenze imipaka. Aruna yati makosa cyamukubita. Amukubita kandi akubita abantu. Byarabaye. Byari umunsi. Umugore amurefana ambwira ati umugabo aranyishe yangurise yaravuye ashika ko arabitanda bugati. Ibintu ni cyane telefone Bukuru. Telefone Bukuru, telefone aranakwita. Ubundi agera ko umugore acagana abandi mu babari. Undi yangeso. Singeso. Ahubwo wahiriye abanyarwanda basanzwe twahindutse. Ariko arikiraga Bakicara mu kugira cyo gorora mu mugore arinje. Wende ingumu. Twobana jewe. Unchikora bwana gutabura. Umugore wa Ite n'umugenzi we baratanga baranuka. Bakona kumwitiranga yitwa abantu bari ga. Nivyo byagiye. Ndashobora kubingana ibintu byiza ko. Barakuze baramuramaza mu bantu kweri nkuko. Oya. Shobora kubyihanganira kweri. None ushaka ngire ntibaza. Umukubite umwiharizi. Shyoko. Bero kunda gusabye mbabarira. Nabo haragenda bifise. Shobora kubyemeza bindi. Ndakwinginze bebe. Umwiharizi umukubite. Sa? Ndashobora kubyemera ko byogenda uko nyine oya. Nde bankuko. Bakubabaje. Yambabaje. Yagushafuje. Aragukubita. Arambona. Arambona.